السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله ما شاء الله. لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله، لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله، ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، Hadratal muhtaramin, para alim, para kiai, para ibu nyai, sè dhân kaulâ ta'dhimi Ibunda Nyai Hajah Nurul Aisyah As'ad. Mara samoghâ terros kaparèngan sehat tor afiat. Pengasuh Pondok Pesantren Yayasan Mambaul Hikam, Nyai Faridatul Ghufraniyah, sè molja Ki Haji Nur Khalis Abdul Jalal, bân sadhâjâ majelis keluarga besar Bani Ki Haji Abdul Jalal Abdussalam, keluarga besar Ki Haji Abdul Hakam Fadli, para wali santrè, para santrè, tokoh agama, tokoh masyarakat, hadirin hadirat, muslimin muslimat sè sami molja, dâ' ka sadhâjâna, hafizakumullahu jami'an, malar samoghâ tettep pangaolè raksa dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mènangka nè'mat rajâ dâri Ghustè Allah, abâ' èparèngè iman bân Islam. Langkong-langkong èpadhâddhi bâgiyân dâri ommaddhâ Ghustè sè dhâddhi rahmatan lil alamin, Sayyidil Wujud, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bhâdhân kaulâ para rabu sadhâjâ odi' neng è Mekkah 8 taon. Segghut aziarah ka luar negeri akadhiyâ Malaysia, Singapura, ghi' bhuru dâ' ka Maroko, terros entar ka Andalusia, Spanyol. Ta' mangghi. Sapaonèngnga dhân kaulâ ta' mangghi pangajiyân-pangajiyân, majelis-majelis pangajiyân akadhiyâ neng Indonesia. Bahkan sabâgiyânna kaulâ èntarè ka'dinto membuat aturan untuk warganya membatasi perkumpulan-perkumpulan. Ta' kèngèng mon bâdâ orèng along-polong akadhiyâ mabâdâ pangajiyân. Tapè mon bâdâ ghun-tèngghun, ka'dinto ètorot èlompar, bahkan dijadikan wisata. Maka wajib bagi kita umat Islam Indonesia, parajâ sokkorra abâ' odi' neng Indonesia, bisa melaksanakan pengajian-pengajian secara umum, nèngè pong-kampong, nèngè lingkungan terbuka. Nèka mènangka nikmat rajâ dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Jhâ' kaloppaè, bâdâna nikmat ka'dinto pastè bâdâ perantara, wasilah, lantaranna abâ' èparèngè nikmat odi' bâdâna Ghustè Allah. Lantaranna abâ' dhâddhi orèng sè molja, èpadhâddhi ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lantaranna Ghustè Kanjeng Nabi. Nikmat odi' lantaranna bâdâna rèng seppo duwâ'. Sapanèka jhughân abâ' ngartè ka aghâma, santrè ollè èlmo. Nèka wasilana pasèra? Wasilana para ru-ghuru sadhâjâ. Dhâddhi lerres manabi samangkèn èpabâdâ haul majmu', sekaligus haflatul imtihan Yayasan Islam Mambaul Hikam. Nèka ampon lerres teppa'. Haflatul imtihan ka'dinto nyokkorè hasèlla. Napa hasèlla? Hasil panen dari ladang keilmuan adalah murid-murid yang telah mendapatkan ilmu. Malar samoghâ èlmona manfaat tor barokah. Jhâ' kaloppaè, tegghâlân sabâ, ladang ilmu ini ada perantaranya yang telah berjasa. Pasèra? Rèng seppo, bângaseppo. Alladzina sabaquna bil iman, sè ampon adhighâl dhunnya, ru-ghuru sè ampon adhimènan. Utamana Al-Maghfurlah Kiai Haji Abdul Jalal. Bân para ru-ghuru. Hadrat almarhum Kiai Samsul Arifin. Hadrat almarhum Kiai As'ad Samsul Arifin. Hadrat almarhum Kiai Ahmad Fawaid As'ad. Ibunda Nyai Hajah Zainiyah As'ad, bân sadhâjâ ru-ghuru sè laèn. Ka'dinto ghiliyân-ghiliyân èlmona aghili dâ' ka abâ', èbhâkta palèman, disebarluaskan di masyarakat. Buktè, sala sèttongnga buktè èlmona para ghuru ka'dinto manfaat bân terros mamasyarakat, dân kaulâ noro' bhunga. Na'-kana' santrè ghellâ' tampil. Ponapa sè èmaos? Aqaid 50. Aqaid 50 nèka bânnè ghâbây ghu-lagghuwân, bânnè ghun ghâbây syi'iran-syi'iran. Tapè ka'dinto tapana Kè Samsul Arifin. Riyadhana Kè Samsul Arifin sè èterrossaghi ètamba sareng Kè As'ad. Dhâddhi mongghingnga sèkep. Sè nyèpta jimat, nyèpta sèkep sè anyama Aqaid 50 ka'dinto, Kè Samsul bân Kè As'ad. Napa kaghuna'anna? Mon sèkep nèka kan ghâbây ngapèngè abâ', ajâgâ abâ' dâri bâlâi bân musibah. Maka Aqaid 50 adalah jimatnya kita, perisainya kita, pelindungnya kita, tamèngnya kita fid dunya wal akhirah. Orèng mon ta' teppa' akidana, orèng mon kalèro akidana, bhâkal ta' salamet dhunnya akhèrat. Na'udzubillahi min. Dhâddhi molaè ghi' kana' ampon èpakennal. Kaulâ anyaksè'è sobung Pangèran angèng Allah. Nèka tauhid. Èpakenna' syahadat duwâ' èstowaghi. Èpakenna' polè rukunna Islam lèma', rukunna iman ennem. Sadhâjâ ètanem neng è dhâdhâna santrè molaè ghi' kana'. Ètamba jhughân sareng Ratibul Haddad. Nèka paghârra. Paghârra pesantren, paghârra lembaga, paghârra compo', paghârra keluarga. Bahkan paghârra masyarakat. Tamaso' barokana Ratibul Haddad, perjuanganna Kiai Asad Samsul Arifin, bâkto bergerilya, arebbhu' markas Jepang neng è Ghârâ'ân. Nèka sè notor, sè mator, Kiai As'ad dhibi'. Èsaksè'è saponapa orèng saksè. Bâdâ keluarga pengasuh pesantren Sayyidi Ali neng è daerah Ghârâ'ân. Acarèta sabellun Kiai As'ad bergerilya, ngampong ngènep samalem. Ponapa sè èkalako sareng Kiai As'ad? Samalem bhenteng atirakat ta' asarèn atangè sè èbâca Ratibul Haddad. Dhâddhi na'-kana' santrè ghellâ' maca bâca'anna sè èbâca orèng-orèng sè saktè. Lah, mon abâ' ka'dinto ngèrèng lampana, tamaso' noro' bâca bâca'anna orèng-orèng sè matè, mè' pola ta' noro' dhâddhi orèng sè matè jhughân. Amin, Allahumma amin. Ngèrèng ngamallaghi. Dan kaulâ aparènga ijazah Ratibul Haddad, jhughân sekaligus aqoid 50 dâ' ka sadhâjâ masyarakat. Ajaztukum jami'an. Ngèrèng èyatorè, diijazahkan kepada seluruh masyarakat yang ingin mengamalkan aqoid 50 sareng Ratibul Haddad. Èbâca neng è po'-compo', neng è ghâr-langghâr. Bâdâ rutinan Jum'atan, bân Sattowan napa bân Salasa'an. Muslimat, pemuda, otabâ jamaah-jamaah shalawat sè bâdâ neng è masyarakat, mè' pola kasokan ètambâi bâca'an aqoid 50 sareng Ratibul Haddad, èyatorè. Bânnè kapentinganna pasèra, kapentinganna panjhennengngan sadhâjâ. Ba'dal qabul, ghânjhârânna sè èkaollè, atorraghi dâ' ka para ghuru-ghuru sadhâjâ. Atorraghi dâ' ka para almarhumin. Ponapa polè, neng è bâca'an-bâca'an ka'dinto bâdâ istighfar. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khotoya. Istighfar ka'dinto, mon sè maca orèng sè odi', ghânjhârânna èhadiyâ'aghi dâ' ka orèng sè sèdhâ. Ka'dinto sè madhemmang, yang meringankan beban dosa kesalahan ahli kubur kita. Bahkan dhâbuna Kanjeng Nabi, "Tang ommat arèya, ommat sè ngaollè rahmatta Ghustè Allah, ummati ummatun marhumah." Mon andi' kasala'an, adzabuha fid dunya, èpacokop sèksana neng è dhunnya. Bâh, kalabân ponapa èsèksa neng è dhunnya? Artèna, mon andi' sala, ètebbhus neng è dhunnya, bil fitani, kalabân ngadhebbhi pan-saponapan ujian-ujian fitnah. Bâdâ sè èuji kalabân ana', ana'na ngoji ka rèng towana. Bhâr-sabbhârrâ rèng towana ngadhebbhi mellerra ana'. Nèka ujian rajâ. Èuji keluarga, èuji rumah tangga, èuji tatangghâ, èuji lembaga pendidikan, èuji santrè, èuji tatangghâ masyarakat, èuji panyakè', èuji rejekkè, ekonomi. Bân samacemma ujian ka'dinto nebbhus kasala'anna abâ', saèngghâna dhusa-dhusana abâ' èsapora sareng Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Nèka carana Ghustè Allah. Bellessa Ghustè Allah dâ' ka ommatta Ghustè Kanjeng Nabi. Bhidhâ bân ommat sè dhimèn. Mon lambâ' bân-sarombân alako dhusa. Dhoraka ka Pangèran, sakejjhâ' toron adzâb. Cengkal ka Pangèran, ta' toro' oca' ka nabina. Nabi, ommatta Nabi Saleh. Oh, langsung dâteng angin. Ommatta Nabi Musa sè ta' toro' oca', tasellem. Fir'aun bân tentarana. Bân laèn-laèn. Tapè ommatta Kanjeng Nabi ka'dinto èparèngè kasempadhân kaangghuy mateppa' abâ'. Adzabuha fid dunya, sèksa'anna èpacokop neng è dhunnya. Bil fitani waz zalazil, bencana alam, wal qatli, dan kematian. Bâdâna perang, bâdâna peristiwa alam, bânnya' orèng sèdhâ, bânnya' orèng tadâ' omor. Ka'dinto dhâng-kadhâng dhâddhi lantaran èsaporana dhusana. Jhâ' kaloppaè, du'aaghi tan-tarètan kita sadhâjâ sè berjuang demi aghâma bân bhângsana, warga Gaza, Palestina, malar samoghâ èparèngè kamoljâ'ân mongghu Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngè kajhâjâ'ân mongghu Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ghi' odi' neng dhunnya èparèngè kasabbhârân, bân sè ampon adhingghâl dhunnya malar samoghâ syahid indallah. Amin ya rabbal alamin. Para rabu sadhâjâ, mon orèng ka'dinto andi' èlmo, mengikuti perkembangan zaman, maka dengan ukuran keilmuannya. Tidak mudah heran, ta' ghâmpang mengnga'. Bâdâ napa mengnga' takerjhât? Arèya satèya. Orèng-orèng Yahudi sè ko-ngako aghâbây naghârâ Isra'il aperrang bân orèng Iran. Tapè mongghu orèng sè salamet, akidana salamet, nèka mèkkèr, "Aperrang pastè bâdâ sè matè. Aperrang pastè ancor. Aperrang pastè rogi. Tegga'an mennang, pastè bâdâ sè rogi. Jiwa, raga, harta benda pasti akan hilang." Maka yang terbaik, kita berdoa, semoga kita, bangsa Indonesia, umat Islam di Indonesia khususnya, semoga dianugerahi aman oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ango'an ka'emma. Aperrang ancor naghârâna, ancor masyarakatta, otabâ aghâbây lembaga-lembaga pendidikan, melahirkan generasi-generasi khaira ummah. Lahirnya generasi salihin wa salihat. Mabhunga Kanjeng Nabi, mabânnya' ommatta Kanjeng Nabi. Maka Indonesia tidak perlu merasa tercengang. Adukung, ngèrèng polana, oh, jârèya Iran abhânto kaangghuy warga Palestina. Bâdâ polè sè ngoca', "Enjâ' jârèya ta' abhânto Palestina. Kèng polana èserrang, alabân, membela diri." Maka kita dukung orang yang dizalimi untuk membela diri. Ghi ngèrèng ampon. Tapè kobâtèr jhâ' sampè' terpengaruh dâ' ka akidah sè bâdâ è dâlem naghârâ Iran. Kita umat Islam Indonesia adalah mayoritas Ahlus Sunnah wal Jamaah. Cinta Allah, cinta Nabi, cinta keluarga Nabi, cinta para sahabat Nabi. Jhâ' sampè' abâ' tanoro' dâ' ka akidah sè lè-nyalè sahabatta Ghustè Kanjeng Nabi. Anapa kaulâ ma' abhânta kadhi ka'dinto? Neng è naghârâ Iran, è dâlem naghârâna ka'dinto bânnya' mayoritas panganut Syiah, sè ka'dimma ajhârânna Syiah ka'dinto bâdâ sè taghâr nyalè ca'-ngoca'è Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Dhâddhi saongghuna, mon kèr-pèkkèr, salajâna orèng Yahudi, salajâna orèng sè ta' andi' akhlak dâ' ka para sahabat. Dâremma bâbâ. Èngghi palèng bhunten, mon èabâs sè orèng Iran nèka ghi' apangèran ka Allah, anabi ka Kanjeng Nabi Muhammad, cinta dâ' ka kalowarga Kanjeng Nabi, kèng korangnga ghun ghânèka pas ta' lebur ka orèng sè ècintai Ghustè Kanjeng Nabi. Tapè mon Isra'il, Bani Isra'il sè pan-mapan, sè saleh-salehah, ommat-ommat sè min-dhimèn, nèka aghâbây naghârâ anyar, arampas naghârâna orèng, pas ngangghuy nyamana Nabi Yakub sè ajhâjhuluk Isra'il. Dhâddhi nyamana bângaseppona èangghuy, tapè kaangghuy menjajah negara lain. Pelajaran untuk kita, jhâ' bâ-ngibâ nyamana bângaseppo, mon kalakowanna na' potona ta' bhâghus. Dinah teka'an bângaseppona orèng sè molja kardhu ka Allah, tapè mon na' potona ta' asambhung dâ' ka Allah, ka Rasulullah, ta' kèra ngaollè kaberkatanna bângaseppona. Pasokkor umat Islam Indonesia, warga Ahlus Sunnah wal Jamaah, khususèpon keluarga besar pendidikan Pondok Pesantren Yayasan Mambaul Hikmah Dito, mencetak generasi-generasi yang berakhlakul karimah. Dan kaulâ dâpa', ghi' bhuru dâpa', langsung panitia mengumumkan. Teladan terbaik, prestasi, teladan akhlakul karimah, ca'èpon ghellâ' bâdâ sanapa èsebbhut. Alhamdulillah. Lembaga-lembaga pendidikan lain sudah tidak memandang penting akhlakul karimah, lebih mementingkan prestasi akademik, lebih mementingkan prestasi-prestasi pelajaran, kemampuan sains teknologi, meskipun akhlaknya tidak baik. Tetapi Mambaul Hikam masih mengedepankan nilai-nilai akhlakul karimah. Alhamdulillah. Ta' kobâtèr. Panjhennengngan nyabâ' pottrana neng ka'dinto, mon standarra Mambaul Hikam akhlakul karimah, bhâkal salamet dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma amin. Para rabu sadhâjâ, dân kaulâ ghi' bhuru ollè saponapa arè dhâri Maroko, tapangghi bân profesor, guru besar, binè', mon lakè' mè' pola biyasa bânnya'. Nèka bâbinè'. Ètelpon bân Kè Maimun Zubair, sabellun Kè Maimun Zubair para' sèdhâ'â 6 jam. Jadi, beliau berangkat entar haji, ghi' ta' dâpa' bâktona haji, beliau sèdhâ neng è Mekkah. Janazana bâdâ neng è Ma'la, Mekkah Al-Mukarramah. 6 jam sabellun sèdhâ, nelpon dâ' ka Profesor Maryam Aït Ahmad. Orèng Maroko, ulama, bâbinè' alèm. Makana, mon bâdâ santrè-santrè berbakat akadhiyâ sèra ghellâ' ustadzah Cili'. Lho, nèka support, berikan motivasi. Dukung untuk terus menjadi wanita yang alim, menjadi wanita yang cendekiawan, sehingga kita punya cadangan SDM dari kalangan kaum wanita. Dâ' ka'dinto ollè wasiyat dhâri Kè Maimun, ètelpon. Mon Madhurâ'âna, engko' matoro'a Ahlus Sunnah wal Jamaah neng è Maroko. Mon neng Indonesia, para kiai, para ulama neng Indonesia ajâgâ umat Islam Indonesia. Sampèyan sè ajâgâ umat Islam, akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah neng è Maroko. Saèngghâna bhâkal sekken bainal masyriqaini wal maghribain. Dhâbuna nèka. Sèra sè acarèta ka kaulâ? Beliau dhibi' guru besar Maryam toron dhâri bandara, Toron dâri pesawat, langsung èantos. Bâ' ghellâ' sapesawat kèng ta' ngaonèngè, èngghi, èngghi. Èyatorè ka compo'en, kèng ta' sempat ka compo'en. Èbhâkta ka tarètanna. Lho, ka'dinto para muslimin acarèta. Kaulâ ommat Islam neng è Maroko nèka kagum, senneng, bangga dâ' ka ommat Islam Indonesia. Napa sè èkasenneng? Akhlakka pagghun èjâgâ. Lha nèka para muslimin. Ternyata kita, umat Islam Indonesia, dibanggakan oleh saudara kita di luar negeri adalah karena akhlaknya. Mon urusan pènter, bânnya' sè lebbi pènter. Sè lebbi cerdas, hafalanna lebbi kowat. Bânnya'. Orèng Arab, orèng luar negeri, nèka terpènter, cerdas-cerdas. Tetapi Indonesia, umat Islamnya terkenal dengan akhlakul karimah. Maka jagalah akhlaknya, didiklah putra-putri kita, didiklah para santri dengan nilai terbaiknya, standar utamanya adalah akhlakul karimah. Napa dhâbuna Profesor Maria ka'dinto? Kaulâ ghi' kènè' lambâ'. Mon asalaman ka ghuru, ta' èsèyom. Tanangnga ghuru ta' èsèyom. Pas èpangghi bân ummi, bân nèsopo binè', kaulâ èkasokar, ta' èsapa sanapa arè. Polana ta' nyèyom tanangnga ghuruna. Tapè samangkèn, na'-kana' samangkèn, mon asalaman nyèyom tanangnga ghuruna, èangghep jhubâ', èangghep aib bân masyarakat. Wah, arapa ma' salaman ka ghuru? Pabiyasa salaman. Nèka samangkèn, neng è Maroko, yang 90% umat Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah, tetapi sudah mengalami dekadensi moral akhlakul karimah. Maka kita umat Islam Indonesia, khususnya yang ada di Jawa Timur, wabil khusus masyarakat Islam Ahlus Sunnah Jamaah, neng è Janggawa ka'dinto, Jember, torè jâgâ keluarga kita, na' poto kita, jâgâ akhlakka, jâgâ akidana, karena inilah kebanggaan kita, inilah ciri khas kita, inilah keistimewaan kita yang diakui oleh saudara-saudara kita di luar Indonesia. Madhâr samoghâ èlmo sè èkaollè para santrè sadhâjâna dhâddhi èlmo sè manfaat bân barokah. Jhughân barokana para almarhumin, ghuru-ghuru sè èhaolè malem samangkèn, na'-kana' santrè dhâddhi generasi sè saleh salehah. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Sè terakhir, para rabu sadhâjâ, Kanjeng Nabi sèttong bâkto ka'dinto adhâbu dâ' ka para sahabat, "Laqqinu mautakum," bâca'aghi talqin dâ' ka orèng-orèng sè la para' sèdhâ'â. Dhâddhi, mon bârâ' orèng para' sèdhâ, ètalqin. Talqin kadhi ponapa? La ilaha illallah al-Halimul Karim. Subhanallah Rabbul Arsyil Azim. Nèka talqinna Ghustè Kanjeng Nabi. Atanya sahabat, "Manabi ètalqinaghi dâ' ka orèng sè odi', kadhi ponapa, ya Rasulullah?" "Ya lebbi bhâghus, lebbi mapan." Orèng sè para' sèdhâ'â, bahkan orèng sè pon sèdhâ è dhâlem kobhur ètalqin, nèka bhuto. Tapè bâdâ jhughân orèng sè odi', atèna matè. Bâtènna matè. Pèkkèranna matè. Lha nèka sè parlo ètalqin. Tekka'an odi', ajhâlân, tapè bâtènna matè. Mon pas ta' ètalqin, kan dâ' remma padâ bân mayyit Ajhâlân. Jhâ' rèng pon ta' odi' atèna. Maka para sahabat atanya Kanjeng Nabi, "Mon talqin ka'dinto èbâca'aghi ka orèng sè odi', ya Rasulullah, kadhi ponapa?" "Bhâghus, lebbi mapan." Dhâddhi ngèrèng para sadhâjâ, kita niat nganyarè iman, niat nalqin abâ', mè' pola atè matè, pèkkèran matè, bâten matè, èpaodi' kalabân la ilaha illallah. Asareng. الموجود في كل زمان. لا إله إلا الله. المعبود في كل مكان. لا إله إلا الله. المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله. المعروف بالإحسان. لا إله إلا الله. كل يوم هو في شأن. لا إله إلا الله. الأمان، الأمان من زوال الإيمان ومن فتنة الشيطان. يا قديم الإحسان، كم لك علينا من إحسان، إحسانك القديم. يا حنان يا منان، يا رحيم يا رحمن، يا غفور يا غفار، اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. Sadhâjâ. ربنا. ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله من كل ذنب. تبنا إلى الله من كل ذنب. تبنا إلى الله. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا واقبلنا بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. Saka'dinto para rabu sadhâjâ sè bisa dhân kaulâ madhâpa'aghi, mala samoghâ bâdâ manfaat tor barokah. Bân mala samoghâ Yayasan Pondok Pesantren Mambaul Hikam èpajhâjhâ sareng Ghustè Allah. Para keluarga besar, khususèpon Ibu Nyai Faridatul Ghufroniyah bân sadhâjâ keluargaèpon, èapèngè salamet, èjâgâ sareng Ghustè Allah. Wabil khusus kamantan sè kaduwâ, mala samoghâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat, ajhudhu neng è dhunnya, ajhudhu neng è sowarghâna Allah, èparèngè rejhekkè na' poto sè saleh salehah, bisa melanjutkan perjuangan bângaseppona bân rèng seppona, jhughân ru-ghuruna sadhâjâ, bân para santrè, mala samoghâ èlmona manfaat tor barokah, panjhennengngan sadhâjâ èpatekka hajhât. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. والعفو منكم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.